At dahil nasabat, mabalasan analapsan, inis makit naglaat, kaligko na nasirpat. Kasta unay iragsakda, kasta la nakakita, ti kalidan nga artista, ala Alden Richards ako nada. Naunay dagito'y kalit ko, agpay suama ka ay ayo. Permi nga agkurso na dadano, nagisemak permit iriyagda. Ay! Ang papakyuta, isot kong kunada kaniya, uray man dyan kumakayat, nga ipakita no umisemak. Ang papakyuta, isot kong kunada kaniya, Tangamin mo dirigat, ikalidan akas kaniyag. Ang papakyutan, isut ko na kaniyag. Di tangamin mo dirigat, ikalidan akas kaniyag. Ay nagrigat, Oy, naimbang nga oras tayo amin na sa ngapada. akas kaniyag, akalidan. At tuyan ti ka back to back ti idikal manlaing ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day. Programa pakibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sangag problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manan ni kasin yung ngayong nga umay manan mangibasa iti may sa surat. Surat nga gapo kay ni Rachel iti Santa Ana, Cagayan. Apay ngamin nga atakal. Nagkablawang kayo, iti na imbag nga oras sa di naman napaset ti lubong di ayan nyo ita mga kasin. Kidawek man nga pakishare, dati live streaming tayo no di kayo pinag-share. Tapno no ti kasta, adaduting agdatanggay, agraragsak, kena adadumet ti makabuya. Ken makangig kada ti panakaibas at surat ni Rachel iti Santa Ana, Cagayan. Posible tumet nga ado ti mangked iti malakad na. Dati nga ro din mga kasin ti problem of the day nga napadayawan nga maibasa at tangal daw. Problem of the day nga gapo kini Rachel iti Santa Ana, Cagayan. Sagudayan nga ro ti surat ni Rachel. Dear Cassie, marigrigat kami idi tagagangay laing nga mangalap ni tatang idinto taninanang ket agang angkat isursur na nga ikan nga ilako na upat kami nga agkakabsat kasinyo. Siyak ti may kadwa, siyak ti si Maruno kini Ate Janet nga inaunami. Idinto tapasig lalaki ni giti adjek. Inkarigatan idi datatang ken nanang nga pinaadal ni Ate Janet. Aging nga nagturpos ket dagos met nga nakastrek iti trabaho. Lalo idi ta na-developen sakbay ti pandemic, na-develop ti tourism iti lugar mi. Na development digiti dalan, tourist destinations. Adu pa yan digiti na ipasdek nga hotels and casino nga ranran tayo digiti Chinese ken Taiwanese. Ni Ate Janet tinang paadal met kanya. Aging gangay di agtor pusak ken adamit ten agurure nga trabaho iti mesa kadigiti casino iti lugar mi. Isumeten day di ti panagsagaba ni Ate Janet gapukin ayat. Ayop day di nga sanglay. Nakaayayop. Ate, agtalna ka kuma. Adun tinainom mo, isardin mo ti uminom di ti arak. Di nakanawain, Rachel. Kaya't ko ti mabartek. Kaya't ko ti makalipat. Kaya't ko malipatan day di nga ayop pa sanglay. Sanglay, Chinese ko na wino in chick. At adikat sanglay. Iso ti kayat kong iatawag iti dahil nga sa lawasaw nga sanglay. Ti ayop. Inkarina kanya kasyak tulaeng ti babae iti biyag na. Nga man niya tinaramid na. Idi nakakita ni ti ubing. Idi nakakita ti napinpintas.
Insukat na kon. Ate, hindi pa damo kat di min kanunungan ti panagbalin mo nga kabit ti maysa nga inchik. Dagato nga lalaki ti lubong. Ngam api nga maysa lang nga inchik nga adaanin iti asawa ti nakarelasyon. Kung sumarting ka man dita, Rachel. Napaadal ka ko mga rod. No saan nga gapo iti sanglay nga nakarelasyon na. At ka di nga rod iti ko kadatatang kinana nga medyo panakali na kwarta. Saan ko mga imasenso basit ti biyag tayo nga kastoy no jak inaramid ti kasta. Uwi na ating iti dakas na wagas. Sumarting ka kunak. Awan ko madagit yung alahas. Awan ko madagit yung arwatek. Awan ko madagit ititad ko kada kayo no saan nga gapo iti pa nakirelasyon ko iti dahi nga sanglay. Di man niya tinaramid na. Insukat na ko nito sa bar. Ilipatem nga rudin dahi nga Chinese ate. Kat di mo ton ulitin pa iti makikabit. Nagado ti nawaya nga lalaki nga di nakisuro. Apay si ka among kumanda kita? Kasi ka, nag-redwar kan. Agtrabaho kami iti kasino. Amangan met no tumuladak ka, nga agbali na kabit iti inchik. My God ate, never in my life, nga maaramid ko na ita. Tadyak to pa ipalubos, nga aramidik, taan yaman nga inaramid mo. Kunamla da ita Huwag kang magsalita ng patapos, Rachel. Basta ate. Isarting mo dagbartik. Ken ag-move on kan. Ken awan ti bagdanagam, tasyak meten di makaamo nga mangtulong kadatatang ken nanang. Kasta meten di kakabsat ta. Ang aggapo itiling et ko, dagay ti itulong ko kadakwada. Sa angket nga aggapo iti dake sa wagas. Hello pa kini Cayenne Awins Gumpad Simon, kablawan na met ti pamilya Simon, kang rona na ken tatang nga Altona Simon ken Jay Eva Kalanasan na bayaw. Hello pa kini Romel Felix ni Darwin Padre, advance happy birthday kini Mami Daisy on March 16. Ay, ag birthday kami ni Mami Daisy. Nasapsapay ko kumagayam impakam mo tayo mayak kumamot na idagas ti regalo ken Mami Daisy. Regalwak kumatimula. Ngem swapping. Pada da mahilig kini Mami Merlin. Mahilig da iti mulmula. Nahilig dagmula. Ayan, kasalagi ti do mga karubami. Agimula. Ti hilig da. Agimula iti sakit tinakam. Nung dati mat hilig tayo, agimula iti balangkoy. Thank you pa ken happy watching ken ni Rodora Makakulop kastameten ken Leticia Sagon. Sa paik ti baturog, ta masapak tong agreng no parbangon tayo nakagsigay. Rachel, anak. Ala, bayan nyo tatang ta. Ikarigatak ti mangurnong iti gatang nyo iti bangka de motor. Tapno makaadayo kayo nga mapanagkalap. Ket ada dumetla ti makalapan nyo na dabukod nyo nga motor. Ta saan lang nga, di talaeng asidig ti pagsigsigayan nyo. Rachel, anak. Nanang. Di mo ka din ang jikot siya nga nagsarding iti sango ti balay. Adamanan ni Mr. Oy. Ni Richard, adda. Ay, dati sanglay nga mga aram kang ka, Richard. Ay, adumanin dagiti itid na sigurado. Ay, jak kumaawatin dagita ang ipapilit namanan. Akas iti araramidin iti ni Mr. Lee nga dati nga nobyo mat ni Manang mo. Oh. Kaya't nakadi nga sawen, Rachel. Tatang, tuladan mo't tinaramid ti kabsat mo. Saan tatang? Inkarik iti bagik nga. Jak tutuladin ni Ate Janet. Jak man na mo ta makulit dahi nga Richard. Di ka kayat kunak lang nga roden. Agsubli-sublimot lat ta. Kaya di nakmat sardingan no adaki ti trabaho. Kaya no kakaiso na nga day off ko. Umay nakdanunin dito balay nga conforme dito ititad na nga iregalo na. Ay kat inkalata sang na anak ko. Saya atim lat ta. Taurin no anya tir aramidin na no talaga nga di mo kayat kat awan ti mapasamak. Ang sa nga ilim kumata agpasa nga ilimot ni Mr. Oy.
Alexander Laulita kablawan na met na ni Jason nga birthday ito itatangal daw. Ni Enero 27 kasabi ni Aislinn, happy watching kada kayo. I really love you, Rachel. Ulay anyay bagbagam ken alalamidem jak to sumaldeng aging ka nga jak magunod panagayat mo. Ang magbanbanog kalaeng, Richard. Sayang laing dagiti banog mo, sayang laing dagiti regregalong kanya kada kami. Sana bale banogak. Basta umanayan makita ka. Ken awatem amin ngayon cooking ka, Rachel. Ang magastuang kalaeng Richard. Richard ko nakuma. Aringan nak pa iti panagsaumon. Ulay manugastusek, Rachel. Ulay no igatangan ka pa iti balko. Balko. Barko. Wen, saan lang ang balko Uri patak de lang ka pa iti balay, Rachel. Palaking ka. Pagkat katawain naklaeng Richard. Angim ulitek. Awan to ti mauri mo kanyak. Mang sabol kalaengen iti sa bali. Nagkapsut kan Rachel ading ko. Anya ti kahit mo sa akin, ate. Kit mo siyak na ti kayat ni Richard ay na, di na pa naibaga akit wen ko na ako na dagos. Ang ate, saan nga kasta? Saan kakasking ka? Kasi nung orti kayat mo, padam nga Pilipino? Ang anya trabaho na mangalap metlaeng, akaskin ni tatang, wen man nalon. Karpintero kasta, kasalong orti asen no kasta laeng ti pakiasawaam to ading ko. Ate, amom Rachel, no kumata nagbalinak idi nga wais, sa anak ko mga nagsagaba. Wais ko nam ate? Wen? Angim amok ton ti aramidek no adanto pay mayat kanyak nga sanglay Amok ton ti liklikak, amok ton dagiti aramidek tapno sa anak to nga agsagaba akas iti panagsagabak. Niti. Iso nga si ka Rachel. Di mo kayat nga agtalined ka nga nakurapay laeng. Angim dapat usarim ta utek mo Awan adaya pagturturungam nga nasayaat no day talaing trabaho tinam na maem. Usarim ta utek mo ading ko sa angket at pusom. Ket no inkarim iti bagim nga dinaktultuladen, well, ipaneknek mo nga saan ka maitulad kanyak. Saan ka maitulad kanyak nga agsagaba, dapat wais ka. Ayan na yung baga malimumet ka, Jonathan Galaus, na udiak ko na. Alright, narugrugi na lang kasin. Jason Yasay, happy watching baking ka. Nagweret iti panunot ko kadagita ngayong baga kanyak ni Ate Janet kasin yung ket pudno nga nasken nga usarek ti panunot ko nga saan ket ati puso. Jack ay ayaten ni Richard tao muna-unay ket addaanin iti asawa nga dadya China. No pay gwapo, natataengan labasit ngem iti siya. Angim saan nga narigat nga sursurwen nga ayaten iti kasking kuana. Ket gaputa saan na kasardengan kenawan met ti mauray ko sa bali nga mangarem kanyak. Nagsardeng meten dagiti mga arim kanya iti agbasbasa ak paylaeng nga jakmat ingkas kaso ida nga pagarob dagat suplada ak pagarob dagat tumboyak nimet laengen Richard tinaanos nga mga arim kanya kaya di na minsan nga panag pasyar namanen kanya jaka mo no anyat simsimrek iti panunot ko ta pinadas ko lang yung paspasarak ti angaw ko keng kuana. Aman, Rachel. Pudno ka dito bagbagam? Richard? Wen? Pudno ka di nga ipatpateg na. Unay, Rachel. Saksig langit ken daga.
Aging ka nga dadanum taaw nagbaitan ti Pilipinas kin China. Ay ayating ka, Rachel. Nagkorni ka nga talaga, Richard. Dandanek man naigalisin. Ala, urian niya ti kidawik ken kaiten mo? Wen, ulay gatangan ka ti balko kunak met. Angim saan ko ang masapol ti balko, barko kunak kuma. At adakkel unay. Uri bang ka demotor laeng nga para kinitatang. Ken, syempre magkas makita mo dati balay mi, marmar puugen. O house and lot, o kayang ited. Ited ko! Ibagam no sa dino, ti kayat mo nga pangipatak delak, ti dakkel balay mo, Rachel. Tay mansion, kaya mo palasyo. Angim saan ka nga ngangaw? Richard? Win, saan, Rachel? Ay, pasensya ka na. Siyak ti agang ngangaw laeng, Richard. Joke ko la day jay. Aman, saan man, paniknik ko king ka talaga, Rachel. Seryoso ak. Oh, siyak mismo ti mang sapul ti lote nga pagpatakdelan ti balay mo, ti mansion mo. Ikaliking ka, Rachel. Talaga igatangan ka, amin ang kayat mo. Wen kasinyong ang angaw ko laeng daydi, tadyaking pagarup, nga ipaypaysuna, tay karina nga, igatangan na kano, iti amin na kasapulak, amin nga kidawek. Kaya inya nga angaw ko lang nga, gabota marmarpuugan ti balay mi, house and lot kunak. Ken kasapulan ni tatang ti bangka de motor, ken isumit ti baga king kuana. Jack Bolos ni namnama nga impaypaysuna aging nga nagwarasen ti damag. Rachel, anak. Tatang? Pudno ka diti agwarwara sa damag, ha? Walasan ko. Ay, ti amok idi damok nga mangig day nga damag ket chismis laeng. Rachel, angim kayat mi nga maamuan kini tatang mo nga mismo kin ka. Ano anya ti kinapudno na? Nanang, tatang, ay, bagam tipod daw. Saan ka nga liblibak ka na kami? Awam ti... Inrabak ko lang, hindi kini Richard. Diyak matin pagarup nga ipaypaysuna, tatang, nanang. Kaya't mo kasawen, iti may patpatakder nga kasla mansyon, iti sungadan, iti barangay tayo, iti igit ti highway. Balay yun to kini Richard. Diyak amo, tatang, balay tayo angat ha. Isumiti ko na ni Richard, tatang. Iko na idi na udi nga nagsarita kami, no agipatakder to man ti balay, i-transfer nan to kano ti titulo na, into na niya. Jak maawatan tatang, no kahit mo sawin tatang, adan maipatpatakder, isudaydan, isudayjayen. Isu ba ti damag? Ay nagluko day jayen. Kahit mo nga sawin anak ko. Pudno ti damag nga tumulad kamot kini atem nga Janet. Diyak amo nanang, kasla siguro Angim inkarik iti bagik idi, nga diyak tutuladan ni ate. Angim tila pagdiferensyaan mi, ket siyak, usarik ti utek ko. Kinagbali na kawais saan nga kaski ni ate. Iso na pengarot ti naggapon na bangka de motor nga kabarbaro nga ibagada nga bagi tayo. Nga si kakalot na ikainagan. Rachel ti nakainagan iti bangka. Iso siguro tatang. Nakababain anak ko. Ay, mangibabain kayo. Mangibabain kayo ng agkabsat. Ang tatang, pakawanin dak ko ma. Kang runaan ti amin ket ti Diyos pagkidawak iti pamakawan na. Amo ka dakil basol tinaramid ko tatang. Angim no isuman ti naiyurita para kanyak. Awan ti maaramidak no di ti mangawat iti kinapudno tatang. Awanen ti naaramidak no diti mangawat iti kinapudno kasinyong jakmet makapag-back outen, jakmet maibabawin digiti inrabak ko lang di ken ni Richard. Taasin nga rod di maragsakan, maipatpatakder ti dakkela balay nga
balay minto. Agbalinto nga pagtaingan mi nga pamilya. Ket no kit kitaek ti agdama nga pag nga balay mi nga marmar puog ket kasla mahal aluko yen ti rikna nga mga klon iti panagayat ni Richard. Mangibabain kayo kung ni tatang napilitan ba't lang ng usar ti bangka de motor ta. Anya pa nga ti maramidan mi. Inted meten ni Richard kada kami. Ket sipo di din adun ti makalkalapan ni tatang gaputa adan bukod ng bangka de motor. Intultuloy nga rod ni Richard ti nangiringpas ti balay nga ipatpatakder na. Inkarina pa nga saan lang nga iso ti ipaay na kanyak. Amin kano nga kidawek. Kenure kano saan ko nga kidawen no anya di ti amuna nga makatulong ka na kami ken ti pamilya ket ited na. Awanin ti makunampay Rachel. Nalpasin ti dakkela balayo. Mabalin yun ti agnaid ijay. Tila kulang nan ket ti panakaitlan spell ko ti papel na itinagan mo. Richard, ay, nalakop na. Mabalikas ko pa iti Allen. Gaputa inalakop na. Richard, Rachel, ang angaw ko laking kaidingem impepaysom. Jak impagarup ng ipaypaysom. Takas la jak mamating atong palem. Agyaman aklaunay king ka. Jak pulos impagarup nga. Nga maadaan kami iti kas yung adakkel na pag nga balay, nga pagtaingan. Nalamit ko amin dahi jay, Rachel, gaputa. Ipatpatig ka unay-unay, Rachel. Saan kamit nga narigat nga sursurwen nga ayaten, Richard. Itapay ket kas lamarik na ako nga adan panagayat mo kanyak, Rachel. Winsa, Richard. Agyaman ak unay, Rachel. Ala ibagampe ang alod no. Anya pa ti kayat mo. Ited ko pay. Anya pa ti kiddaw mo. Ited ko. Gatagik. Patakdel ko. Palaking ka. Agpaiso? Win. Agiga nga adupay lakwaltak. Ken adupay ladya inabak ko iti kasino. Si katigas-gasat ko, Rachel. Kanayo nak ang mga abak iti kasino. Amom dayta. Iso nga ibagam no anya pa iti masapul mo ket ited cooking ka. Naibagak kini Richard dagiti arapaap ko ura idi balasang akpela wenno balasitang akpailaeng. Talaga nga ti pangarap ko nga talaga ket agbalin nga negosyante, agbalin nga tingamin inradwar ko ket HRM, Hotel and Restaurant Management. Ibaga king kuana kahit ko maadaan iti bukod kunto nga hotel ken restaurant. Siyak ti boss, siyak ti aking bagi. Jak impagarup nga dayta nga kinadakkel nga arapaap ket kaslawal na king kuana, kaslawal na anyaman na king kuana nga imanugot. Talaga? Wen, kunakmet king ka, adupela kwaltak. Kaya po bukod da hotel ken restaurant. Kung kulak, ang angang kula tayo dyan. No. Ited ko king ka, patakdel ko, palaking ka, palati pamilyam. Palaking ka, Rachel, alamitik ti amin. Kaputa ipapatik ka. Patpategdak ka di, met? Talaga, ited mo kanya, ipaay mo ti amin-amin? Nang dakil ti magastos hotel ken restaurant? Ulay gagangay pala nga hotel. Ulay batit lang nga hotel, pangluglug yan. No kayat mo, Rachel. May met pa nakalaing nga i-manage. Uray no, padakil into latan into no agangay. Sige, mayatak ta planom. Agyaman ak unay king ka, Richard.
Awan anyaman na, Rachel. Richard, kasano akto nga tanga makasupapak ken ka? Ah, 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 amo meti kayat ko nga mapasamak, Rachel. Oh, sa bagay, Richard, kasti ko na, saan ka narigat nga sursurwen nga ayaten? Ken panagrik na, kampante aking ka. No pay, ada asawa mi jay China. Awan ti pagdanagam, Rachel. Asawak laing sunat papel. Ngim, sikati ay ayatek. Agyaman no kasta, Richard. Agyaman no kasta. Inagkan na, Rachel. Pikas la kalagdadamo. Nakiktutak laing, Rachel. No kasta. Kayat na kon. No kasta. Aklunen na kon, Rachel. Anya pengarod. Nagdikit-dikit bibigtan. Nagkistan. O di, datan. Agpaiso. Agpaiso, Rachel. Yes! Yes! Diya ako napupuutan no kasano kami nga nakastrek iti hotel. Saan nga iti hotel nga pag tabtrabahuak na syempre adot makamamo kanya. Siyempre kami iti maysa nga hotel. At syempre anya nga roti aramiden mi. Amuklatan na. Inkadeng kumeten iti bagik nga ipaay kon ti amin-amin ko iti lalaki nga ited na ti amin nga kasapulak ken kasapulan ti pamilya gapo iti panagayat na kanya. Kurang pay ako na kurang pay daytoy panangipaay ko ti kinababahay ko no ti amin-amin ko ken kuana. Tamarik na ken mamati ak nga napudno ti panagayat ni Richard kanyak. No pay medyo agnervyosa kiti ta syempre sa bali nga lahi. Adamit ten padas ko ta syempre adamit ti nanobyok sakbay ken kuana. Angin Pilipino. Kasano nga tamit aya? No kasto nga Chinese. Nalipatak mo, jakmot ngamin nagdamdamag idi kinimanang Janet. Sigurado nga di na istorya kanya. Kung kasanumot kasanumot ti makirelasyon ken makinaig iti maysa nga inchik wenno Chinese. Sigurado ka din, Rachel. Simurta ko mga dito no sana ka sigurado. Saan ka to agbabawi, Rachel? Ited ko amin-amin ken ka. Sige. Lugyan tangalo din, Rachel. Aglabos ka na, Rachel. Naikat ko ti bado kon. Pikas la na. Kasla kigtot ka, Rachel. Patayim na tatasilawen. Richard, mabalin? Mabalin na ta. Ngem ule basit la silaw. Tapno makitak pintas bagim. Sige. Di mo kadi kaya makita ti bagik. Saan mo takas chay? Sa Bali. Sa Bali kukwami Chinese. Bali. Ada kalub na. Kukwa Pilipino awan. Awan ti kalugong na. Pilipino kugit. Kami Chinese. Saan kugit? Kasta ka di. Ken kas lang. Sa Bali pa ship na. Sa Bali, tigita na. Ati dug. Nakutkutong lang ti Pilipino. Sukunada. Kutong, da kami Chinese, ati dug. Kasla ice candy. Pilipino, kasla 555 mega sardines. 555. Kasla Youngstown, sardines. Hindi ngamin. Saldins, kung when nga ron. Imas Chinese. Ma'am, damdama. Papadasam to damdama. Rachel. Sige. Kitam, lalaing kami, pumutot.
ngem Pilipino, Chinese, bilyon. Oh, Pilipino. Oo, batit lang, batit. Chinese, adado. Lalaing kami agalamid, ubing. Ah, ubing? Uwin, alaing kami agalamid, ubing. Imas kami pa, padas ta. Ha? Sige. Ah, Richard. Ikatit nga rodin ti arwatek. Okay. Okay, labaw. Okay. Si Kalabaw. Anya? Kalabaw? Si Kalabaw. Api di Kalabaw. Api di baka. Away nuang. Saan na nuang? Si Kalabaw, kanyak. Rabaw. Uwe, labaw. Si Kalabaw. Oh, madamdama, sakto may labaw. Sikaw muna labaw, kanyak. Sige. Nagrikat ka din ang awatin na niya. Hay. Lady kan. Okay. Sika labaw muna. Sakto labaw, damdama. Sige. Liknam, kitam, atidog, kukwa, Chinese, Pilipino, ababa. Yeah. Rachel. Okay. Sikal trabaho. Sak tamdama. Sak tumang lipas. Okay. Guka. Okay kat, nauksot. Sorry. Pati siya malaringanan. Saan ka di nga? Romansa ta umuna? Romansa? Anin? Panakpak dagusin. Mayat, panakpak. Damdama romansa. Damdama. Sige. Tuloy mo, Rachel. Sige. Si Kalabaw pa lang. Sa damdama, sakto labaw. Sige. Dito nga rotin. Imas, Rachel. Imas ka, Rachel. Richard. Rachel. Jack ang mukasin yung no kasi nga talaga style ti Chinese ngem sabsabali ni Richard imbes nga agromansa kami nga munang saan dagos nga nagkapital wenno nagpuunan kay dinalpas ket idita marikna namanen ket ijayen nga rinomansanak aging nga nagpamindua kami. Saan ko nga nailimed dahil nga relasyon mi kay ni Richard, kay ni Manang ko nga Janet. Ay nagwais ka nga talaga, Rachel. Tinungpal mo dahil di ko naking ka nakaapal ka ading ko. Ken adun dagiti umapal ken ka nga padati nga babae dito yung lugar tayo. Ken kaya da kamitin nga tuladen. No kumala adot Chinese dito nga agsapsapol iti asawain daw no ore digiti chiksen da akit. Ay adot pumatol kada kwada pakakitaan nga ipatpategnak unay ni Richard ate. Ken nalawan iti ginatang na nga lote. Isupay malaksi di dito dakkalabalay nga pagyanan tayo. At danto pa yan, dandani pa yung malpas, iti lodging house ken restaurant moon. Lodging house ken restaurant tayo ko na maate. Nga iti lugar tayo, ket kasapulan matikas na nga talaga ta. Aglalo ket ni, umadado man ti turista itan. Aglukay man ti tiyempon. Ading ko, nakaapal ka nga talaga. Baknang kan. Tayo ko na maate. Iso nga agpanunot ka.
agpanulot ka pa iti isarunong nga ang pagatang king kuana. Daytat mistake ko amin idi. Sa anak na kami nagbaling nga wais idi. Ti problema, inayat ko amin dayjay kasanglay. Nga imbes ko mga agpagatang. Tapno uray no agsina kami kit adon ti bakir ko, ado kumat na urnong ko. Anim saan? Ay nainlabak kit di ka dayjayan nga sanglayin. Deta ati pagdumaan ta ate. Anya ti kahit mo kasawen? Ay saan ka nga main in love ka dayjay? Gundawayam itang aduk kwartana, gundawayam itang agmauyong nga itid king ka. Bayad nga adupin at kwartana, kin kanayon nga mga abak iti kasino, gundawayam ti amin ading ko. Diyak kayat idin ti agkid daw kay ni Richard kasinyong taamok nga sobran ti amin. Ang isumet ti mangipapapilit kanya. Iso nga idi ta addag kasapulan iti panakkel na kwarta. Ket inlako da ti panglawayan nga talon ken turod nga adu di ket nakatakder nga puon tinyog labig ken nipa. Ginatang ni Richard dayjay nga daga ken turod. Nga kunana nga i-transfer nanto kano kanyak tititulo na. When kasinyong addandak kelabalay, adda lodging house ken casino, restaurant ko nakuma, ken adda nalawang nga daga nga mabalin nga talunen ken turod nga mabalin nga pagbulaan tinaduma-duma nga mula. Nga ingkari ni Richard nga mainagan to amin kanya. Nga tinamnamay ket iti kanitunto nga agkasar kami. Iti kanito nga mawaswas ti kasarda iti asawa na iti China nga dakaminton ti agasawa. Namnamaek nga iti panagasawa mi ket mairanod met syempre ti pamilya datatang ken nanang nagiti kakabsat ko nga syempre sudan tumeten ti kakadwak nga mangmenhar iti negosyo iti daga ni tatang to ti mangtalon iti daga nga nagatang adun dagiti mapanpanunot ko imagine ti future mi nga pamilya. Ket no mapasamak to daytan mangbukel kamin tumet ken ni Richard iti pamilyami. Tundumteng ti panawen nga legal kamin ton nga agasawa ken ni Richard awan tumet masaon iti tao iti aglawlaw. Saan danto nga may bagan nga padak ni Ate Janet nga nakikabkabit at least siya intong palnak ni Richard. Nabayag met idin nga nasursurok nga inayat ni Richard kasinyo. Makunak nga talaga nga ipatpateg ko met isunan unay-unay. Oh, nalagsakag unay, Rachel. I love you so much. I love you too, Richard. Richard. Sika, lukwendak met. Unak lang, Richard. Oh, ibagam no anya pa iti kayat mo. Love. Awanin, adula unay dahito inted mo kanya akon, kada kamin. Si kamat lang amin ti mga papapilit ket. Akin nagyaman kada ti ginatang mo nga talon ken turod. Kasta unay ti ragsak ni tatang ta saan lang nga mapanagkalapin. At least ada irapin-rapin na no madit mapanagkalap. No nadawel ti baybay. Palaking ka, Rachel. Ited ko ti amin. Ang gusto na dayjayin, sobra-sobran. No kasta, awan ti kayat mo kid daw kanyak, Rachel. Awanin. Oh, syakmet nga luden ti agkid daw. Anya? Syakmet agkid daw king ka, Rachel. Adda nga lod maited ko king ka, kit naamumet nga nakurape kami. Saan na dayjay ti kid daw ko king ka. Anya, ka ba ilaklakid din nga ited king ka, Richard? Api ko mga saan? Anya, ibaga. Mabain ka di maibaga? Si kapiti mabain mangibagan, idinto nga nakadadot na ited mo kada kamin. Sige, ibagam kanya, ket ikarik.
ipaay ko keng ka. O, anya ti kidawem. Dati ayat ko, dati puso. Kidawem ka di nga ikasarnak. Kasal. Maud-udi kasal. Madipay mabalin, Rachel. Agawidak to pala China. Inak, di bulsyo, asawak. Okay, makauray akmet. Dahil takaditikid dawim kanyak. Naurayin ka. Adapay sa bali, Rachel. Anya, ibagam kanyak. Kayat ko ti maadaan iti anak, kengka. Ha? Iso no mabalin. Saan ka nagususal pils? Saan ka nagususal pils? Sak makamugo. Kayat ko, sikug. Kayat ko, adda anak ta. Anak? Saan ka di nga? Umununan to nga, idibursyon pala ng asawam ta. Agkasartan to? Tsak makaulayin. Awan nga min ti anak mi, ti asawak. Tabaog asawak. Siyak. Kayat ko, ado putot. Ngayon, ada putot ko sa bali, babae. Kayat ko, anak, lalaki. Ha? Kayat mo, galamid ta. Kayat ko, ada anak ta, lalaki. Awat si Selby, ti kwaltan, awan ti putot ko, lalaki. Diyak maawatan. Basta, Rachel, kidaw ko. Kahit ko si kasikog. Kahit ko data aganak lalaki. Do woli. Di ka to baybayan. Kasaltan to. Ikasalkan to, Rachel. Basta ikanak iti anak a lalaki. When kasin yung imanugutak iti kiddaw impaay ko ti kiddaw ni Richard kanya pinatgak ti kiddaw na nga maadaan kami iti anak nga lalaki kat kaasin ni Apo Diyos lalaki nga agpaiso ti sikog ko aging nga naianak ko kasta ulit ti ragsak ni Richard aglalo lang aro din idita naipas ngay kon ti anak mi. Idi pa nagpas ngayak at da iso na iti China nga segun kain kuana ket madamana nga ilaklakad ti panakawaswas ti kasarday ti asawa na. Da iti kanito nga mawaswasen ti kasar na iti asawa na agsubli dito Pilipinas tapno siyak ti itong palna nga asawaen. Ikasarnak ket agbalinton nga legal kami may transfer to aminen nga nasken nga i-transfer itinagang ko wenno iti pamilya mi kaya nagbalin kami ton nga may sa pamilya kaya dituloy minto ti binangon mi nga pamilya dayta ti paapek ken namnamay ka mapasamak kasinyo ang di makadakes ket nagbidutak tayo tinaminsan nga timawag kanyak ni Richard. Anya tiket mo sa UN? Rachel, ni, gulay ka. Sa bali na pindok ko, Rachel. Anya tiket mo sa UN? Anya tiket mo sa UN, Richard? Di anak ta? Itugot mo dita China? When, Rachel? Ang mapinod ka sa anak nga kasurot, sa anak nga sumurot iti anak ko. Saan pala mabalin, Rachel? Anak talang ti umay dito China. Tuno mawaswas ti kasalmi kaya sa awak.
Si kantumet umay ditoy. Saan na mabalin Saan na mabalin nga may dayo ti anak ko kanyak? Apay nga alaim ti anak ko. Apay nga alaim ti anak ta dita. Di ba, anya nga ti serbi na ti patakder mo nga balay. Nga pagbalayan tayo. Adapi negosyo ditoy. Nasaysayaat no dito ilatan pag naidantan. Saan nga dita China? Ang moment nga datoy ti pamilya, Richard. When Rachel ngim, di ba kunak, ken ka, mas hapol ko anak lalaki. So kaya't ko magtawid ti negosyo, tawid ti kinabaknan ko. So mang tawid, di ti adunga kong kumpanya. Ha? Ubing pa ti anak ta, Richard. Ubing pa. Ngem, ubing pa ngem. Mayat no, dito'y adumakel. Makasulsulo, tito'y China. Sulsulo culture tay China. Sulsulo saot China. Sulsulo amuna ti China. Anya tikit mo sawin. Dito'y nga nayanak ti anak tangem, dito nga dumakel. Naawanak iti sibay na. Oh, no worry. Ado mga aywan iti anak ta. Siyak. Aywanan mi dito'y. No worry. Rachel, saan na mabalin? Agawid ka dito, itapagsalitaan ta nga nasaya at dayta. Angin dito magbagam nga alaim ti anak ko dita China, nga sa anak nga kadwa. Saan na mabalin? Jak laki di kayat, kinjak kaya nga maya dayo anak ko kanyak. Richard, wait. Agawid ka dito, no kayat mo nga pagsalitaan ta, agawid ka, agsubli ka dito Pilipinas. Dito ita nga agsarita. Nakakulkulit ka. Imbagak lang aro din nga jak kayat, Richard. Tawag ka nga tawag. Agawid ka. No, nagsubli ka dito Pilipinas. Ta dito itang agsalita. Dinggin na. Listen to me, Rachel. Dinggin na ka. Agdingdingegag. Ngem saan kong tupulos nga ited ti anak ko keng kajak tupulos o manugot iti kayat mo nga mapasamak, Richard. Tandaan am dayta. Wait. Siyak, ada Opel keng ka. Ana Opel ko, pupusal. Anya, basta, tandaan ang tikunak. Wait. Manugot ka, Rachel. Alaik ti anak ta dito China. Dito nga dumakil ti anak ta lalaki. Transpel ko adagos titulo ti balay, lute, lodging house, restaurant. Nagan mo. Nagan mo amin. Pati ti daga ken ti tulod. Ti tulod nga ginatang ko. I-transfer ko nagan mo, Rachel. Manugot ka lang. Alaik ti anak ta dito'y China. Ta anak ta lalaki. Agyan dito'y. Dito'y nga dumakil. Dito'y China. Saan na mabalin? Jak kayat ko na. Tiket mo sawin? Ada kondisyon na. Dito pa nang i-transfer mo kanyak, tinagan. Dito ti titulo, ti house and lot. Dati lodging house ken restaurant. Ken ti daga nga ginatang mo nga taltalunin ti tatang. Sa mo ited kanyak no manugutak nga alaim ti anak ta dita China. Awam met problema. Anak tanto lata. Dito ilang ang tumakel. Angim apel ga sa anak ka sumurot. Apel ga saan ka kadwa ti anak ta. Saan mabalin? Dito'y anak ta. To dumakel anak ta. Mabalin mo to, umay kitain. To no mabiyudoak. Umay kanto dito eh. Adagayam kasukat na, Richard. Adagayam kasukat na aming inintend mo kanyak. Bueno, dahil talayan ka diti rantam. Dahil tala trinantam kanyak. Nga mapututan nak iti lalaki. Nga agkaanak kay iti lalaki. Tapno alaim dita. Bagi mo dahil talote. Bagi mo ti balay. Bagi mo ti nalawa nga talon, bagi mo dito restaurant, bagi mo aminin, basta saan mo lalain di anak ko. Rachel, dumngig ka, Rachel. Nasaan nga mabalin, nabalasan ko. Kung nagtupay ka talaga nga, maditirik na kadayang sanglay. Kaya tasawan, saan ang tulang inagan king ka, dati balay, lute, dati talon, kastamatan, dati negosyo. Umanugot ka nga, ipadawat ta anak mo kang wana.
Kasla kasi atatang pagpilpil yun na. Angin ko na. Saan ko nga pagan-ano dahil ito nga kinabak nang. Saan ko nga pagan-ano dahil ito nga sanikwa. No ti kasukat na kit ti anak ko. Never. Saan ko marami deta tatang. Sa anak nga dakes nga inang ipadawat ko't anak ko para lang iti kastoy na pinda sa biyag. Kinabak nang. Material abanag. Ay katupudot ako naman ako. Kadyak kayat nga ipadawat mo ta apukaw. Ay na uri makipin na tayak. Ay naggagakan. Naggagakan nga talaga Rachel. Ate? Uwing ko namon Kat ne. Ipadakilin namat ija China. Saan namat ibaga nga dawaten na. Nga ipaidam ng tukingkan. Anak mo tulat na day dyan. Angim ate mayada yung kanyak ti anak ko. Diyak kayat siyempre. Akit ne. Agpukaw keng ka digitoy. Mapukaw tayo dati balay. Dati amin-amin nga intad na keng ka nga sanikwa. Agpukaw. Kahit mga rod. Kaya samit dati anak ko ti agpukaw ate. Ay na anak. Dati kung kunaking kan. Sarem ti panunot mo. Ading ko. Saan nga dati pusom. Ay hindi aya. No kahit mo't umasenso. Agpakawais ka. Kitman anon itad mo lang ta. No kahit magaramid ka man natin sa baling nga anak. Yaya po aya. Sa anak nga tultuladan nga sa anak nga nagbaling nga wais. Iso nga kastuit nagbanagak. Sika. Ne, in an instant. Pumayag ka lang. Umanugot ka lang nga alain na dya China. Deta anak mo. Bumaknang tan. Tayo kulak kuma. Bumaknang kan. Di mo ba'y kayat? Ang magduma ta ate. Awan kanyak ti kinabaknang. No awan met ti anak ko kanyak. Anyang serbina. Ay na naggaga ka. Nagduldug kan. Apo aya. Deta anak mo tulata masukatam dayta. Ngem deta gasat mo nga kastoy. Ay apo dim ammo nun inton ka anupay nga dumteng. Ay Rachel agpanunot ka usarim ta. Putek mo ading ko. Kasin yung kasla namin pinsan nga napukaw ti marikrik na kapanagayat kani Richard gapo kaday ti nga napasamak. Siyempre, Jack imanugot nga ited ko ti anak ko keng kuana nga alain ni Richard ti anak mi nga agnaid iti China sa balit ti mangaywan keng kuana sa balit mang taripato keng kuana sa balit kadennana jagi palubos nga mayadayo ti anak ko kanyak saan nabalen ko nak nga mapukaw mi amin nga kinabaknang idi nag-pandemic kasin yung siyempre, saan nga nakaumay ni Richard dito eh. Nagtultuloy nga naed kami iti balay, iti dakkela balay nga impatakder ni Richard na para kada kami. Nga iti anyaman nga oras nga dumteng isuna ket babalin na nga ibabawi. Gaputa saan met nga da kami iti nakainagan. No may na ipapilit nga lain ti anak ko ket jak pulos ipalubos. Ang iman yan nga tati, agururay ka nga biyag mi, iti kanito nga umay nanton, ibabawi, dagiti ininted na kanyak. Agtultuloy medlata ni Ate Janet, nga, jak amo no, konsensyain na, kweno, kas lang babalawen na, nga no kano agsublit dati nga biyag mi nga narigat, basol ko kano amin. Iti kanito kano nga adanto agkasakit kada kami kat awan ti pangalaan mi pangkautan mi ti pagpaagas. Basol kunto kano. Iti kanito nga daagrigat kada kami iti kaming ti pamilyami. No kano makariknakam ti bisin ket basol kunto kano. Takas ko la kano kinugtaran ti gasat ko. Gaputa jak imanugot
nga ited ko ti anak ko kini Richard akasukat ti kinabaknang. Usto ka di tinaramid ko kasinyo iti agdama ket agparparik na ni Richard nga iti anyaman nga kanito, anyaman nga panawen agsubli dito Pilipinas ket posible nga alukuyen nan tumanen ti rikna. Anya ti aramidik kasinyong tapno mas lalo nga mapatibker ko ti pakinakem ko nga ikalintegak ti desisyon ko nga jaktupulos ipadawat ti anak ko akasukat iti kinabaknang wenno anyaman nga materyal abanag. Siguro saan kami met kaagrigat. Kunak, angin medyo narik namin met tirigat gapo iti dahi ti pandemya. Sibo di din kada ad-adda nga awanen ti mga arem kanyak gapo ta may sa akon nga single mom nga pimatol iti may sa Chinese nga addaan iti asawa. Nga ti pagarob da kanyak ket materialistic iso nga digiti medyo kas kanyami idit biyag na nga nakurapay ket didakayat nga armon ta ti amuda materialistika. Ti amuda bak nang ti sapsapulek. Ang empty ko nakon no man na agayatag to saan nga nasisita kanya no adda kwarta na winawan basta nagagat responsable ken maawat na tinalide man naglabas ko kiti bilang na akas bukod na nga nagtaod ken kuana ti anak ko. Kasinyo agyamanak ti panagbuya dagiti viewers ken agyamanak kaniti mangted to ti balakad. Ken agyamanak met ken ka ti anos mo anong ornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Sapi ko mata adda na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagipagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan unay Rachel iti Santa Ana, Cagayan. Thank you so much Rachel iti imburay mo kada kami nga parikot mo iti biag ket sabi ko ma adda nga tumibker ti pakinakem mo nga mangilaban ti kalintegam bilang ina ta anak mo. Iti saan mo kumanga ipaidam iti anak mo nga maaddaan ken mariknana ti ayat ti pudno nga inana no pay awan ti amana iti sibay na sabi ko ma sikan ti mangpunno dagiti nagkurkurangan ti amana ala saludo aking ka ken sabi ko ma ado ti mapidot mo nga napinta sa balakad nga mabalin mo nga mausar para iti panagdesisyon mo iti biyag. Ken more power to you. Ken hindi ta anak mo aya. God bless. Alright mga kasin, mabalin yun nga rugyan na balakada ni Sender.